Phung kaham jotono tei lamsogo ani channel o. Kha kaio norok jotono kaham kwrwng tei safe tongbai hwnwi nai. Hwnkhe ang o video no swnammani onek balok kha, like, vote ni swkang. Tabuk hwnkha hwnkhe ang tabuk se time mano video edit khainani, video edit khainani time maya wngwi no ri maya wng tongkha. Bus kono mote borok kwbangma khe manwi phaikha, hwnkhe tak nogo sok paiwi mai chanai tongo. Angko obo gong dari gong, angko ama ang thokjak hwnwi nai nahawi songwi tonimani. Hwnkha hwnkhe mui to norok nukha na chini mui, angko borok mangno pun bahan, muya awandru, laiphang budok rok. Tabuk mai chagana. Oro ang mai chama jaga o angko tamjani angko video naiye lumjak hai, lumjak hai se wngwi tong sio. Ani sori hamya ya, just ang gari kamani kisa lengjak kha tei ani bwkhanai rok sujak ni, mane sudro ni bagwi nai wngwi tongkha ta, mane rugi hai khe sipro pro wngwi tongkha. Hwnkhe amono twi norok teisa baksa comment hamya khlainai je tongnai rok, amono ang sana muchungo. Kisa sa mui rok phan songmano phan je hamya hwnjaknai maya hwnkhe nwngle mui phan songna rwngya, amo hai khe phan je hamya comment khainai rok ma khlaio. Hwnkha hwnkhe ang abono request khlaio, please khaiwi kisa susu boro chaya man hwnwi naiwi kisa susu jesphano pherma jagao aswk mane kaham hwnwi maya hwnkhe hamya bo ta hwndi borokno. Ama, kati kaisa mui. Ang khe bubuk rok, bwkha buskui rok. Ang khe kapiar piyas kwbangma rai tongo, goni bagwi. Ang tok bahani bagwi, ang tok bahan aste rugwi tongmani phunukgo no. Igoro badam bo sok paijak. Go tomato hwnkhe tintan tongo. Oro tam rugwi tong phunukgo no. Aswk to kotorma o. Ya. Gotok asta. Ulo kaham khe monbai wng kongwi, kutugwi monbai tikhlai phuru phunukgo no, kaham khe nukjak yang tongkha, boksa drup si kaham khe kutugya khu. O kosom no norok tamo hinwi uansugwi tongkha na, abo wngkha khaijak, yathek khajak ta bochorok khaiwi. Wngkha wngwi thanai sinai, kiyogwi thanai sinai. Mokol yongwi lama. Mokol nor leksa naigra. Bono wngwi thamle. Ang tau obo rasinai khaglo, oro na bagwi. Nwng mokol rok je da, mang mokol rok tong le. Nwng khaimani piyas khaimani. Omo ang saichung ramani as kwbangma. Ayo. Ayo, holimani. Sukoro ang saichung ramani. Aya. Holi moso ya mo. Jira tongo, flash on khai sima khai phisini. Jira, donia, tei toma toma rok motom khe. Ang tok kaisa, tok maha kaisa chawan bagwi se aswk kosto, joto pal pal se ma khailai kha samung. Tei se tongkho. Mui bahai wngkha naigra. Kotor hamle. Ang samung chaya kha, ang hai joli pai. Wow. Ang o jaga o first time pada puta o mosla hului tongo. O jaga o ang hului tongmani wngkha rishun bai haiching do. Hwnkha hwnkhe ang first time try khaima bo kaham khe rwngya wngwi tongkha, mane phat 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 khai maya da. Aswk dakti mane wngkha kepegwi bo maya hwnkha hwnkhe ang hai sabo sabo pada puta bai mosla rok hulna rwngya tong. Ani o video o nai tongnaini bisingo ano please khai comment khai sadi. Oro piyaj rok, ginger garlic tei aro bo tejpata rok tongo. O video o aswk kwchwng khe se phaiya, kormo khe colour ekdom naithok se wngwi tongkha. Oh. Ongko tam chwng omo. Ongko tok bahan khe to ser najak do, aswk kwkham khailiya ama thok yang thanai, naithok phano thok yang thanai hinwi ta. Oro mosta rok bo riya, oro teisa ri songnai kobole. Hingke obo hingke ongko kachu badam ongko khaijak, ang guro khaimani. Obo ginger garlic, obo risun bai haching, obo ang guro khaio. Obo hingke ama kisa kisa narwkha, ma warnai oro ongko tam sing khamo, tamo tongkha ma oro. Omo tamo sing khamo. Omole. Omole. Elaichi tongo, long tongo, hingke donia, ongko donia bwslwi. Tei tama tama rok bo tongo. Ongko tok bajak khaijak, omo tabuk songnai. Ama tungphlajak suka, korom twi mang swngai tongsu. Colour naithokmani, naibaigadi. Oh, ata kotorma bai tang kol tongkha, norok wansugwi tongnai jo, o bai. Tai singo ongko khaimani, tok bahan baja khai bro, thok kwbangma belai. Tok bahan phati ma hai wngo chwra o thok hwnkha khe ba, ong kotorma bai khai khe ta. Oro yango hwnkhe sosa rajak. Ta bwtwi kwbangma kho, bwtwi rankha hwnkhe thing sinai. Bwtwi kono swngwi tongkha da chwrani aphunchi. Wow, thok sinai. Obo tei kisa bagwi mui bwtwi rok rani ojon wng bai khe thung, ang tei twi tugui phaisinai tungphla suka. Ama khamani hui tong. Hingkhe gandi o fan kwrwi fan twi phaiwi. Are? Thung sibai la hostel o. Dialogue rok thung si mukhosto khai sabai la hang si. Pa, khai bo homo ju chal. Khai pai la ha. Te bai sa. Ai ke ang sija. Sorani momai ka. Hai ti phona noro pai phai hingke si ani ma kono mande. Kukurok sali ang jepro buini bagan bagan khai tong khagwi hai. Ta ko hapa sai mana gres nake ang la sam tong. To thoya ma to thakla. Is kwthwng se mo. Bo thapa kwthwng kha khagwi si. Amo khuk si phalwi. Jola mani. To mo ha. Moi pete ko komon song ko. Nai bos lisa se kwlwi khon. Bos lisa se moi sung sama kho asa kwlwi khos nai. Khuke kugui tong kho. Omo rok de thamo komo ba. Nai thamo sle. Saya su khana. Asa dor khe hai khatung khatung wi chaseng tong ba hai. Ang thaipung komo thokjak sugo hwnkhe ba, ang nogo phainai hwnwi ani ama ko thaipung komo pai twi phaima si nosto hwnkhe ba teisa kwtal pai twi phaiphikha, hwnkhe sardekni tabuk hwnkhe satrai sok sinai ta. Wngkha norok je taisingo tok asta songma nukmani abo ang ko chanai kaisa video o norok dakti nukmani o video rikha hwnkhe belai logwi thangnai hwnwi nai o jaga o ang add khailiya o video no. Ta horni mai mui songwi tongo, wak bahan songwi tongo, mui hwnkha hwnkhe, hwnkhe tini ni video bo o jaga no end khaisinai, dakti no kwtal video tei malainai, tei tini ni video bo ma hai wngjakha norok comment khai sadi. Hwnkha hwnkhe, yak sing khagwi nagana.